ìkẹ́kẹ́ parẹ́rẹ́ bẹ̀ sí torí Mohmoh Alege bà mí. ẹni tó yẹ lóye tó yẹ ká gbọ́lá fún. bàmí ọlọ́run tó yìn alówó mọ́ fi ṣègbéraga. ìkòkò tó ń bẹ ní ilẹ̀ tí ò pariwo kìkì owó. ẹ bá ń ṣe ṣéwù. ẹni tó yẹ lóye lágbóyè fún. ṣé ń bá mi tọ́jú wájú búsárì mi. olórí ẹbí ọlọ́run tó yìn bá mi. ẹ̀gbọ́n Túndé Búsárì tó dolóògbé lọ́jọ́ sí. ọmọ Búsárì hù mí. ṣé ń bá mi tọ́jú wọ́sùmùtọ́ dàrẹ́tọ̀. ìwàlẹ̀ òpó mọ̀já lẹ́ẹ̀kan Ridwan lórí mọ́nítọ̀ létí ń bí. ẹ tọ́jú ọmọ amọ́dẹ́mọ́já. báàmì ọlọ́wọ́ ọba ló ní kọ́ni ó dùn. Àyìnlá àdé ọba ló ní kẹ́ni ó yẹ yín. Àyìnlá wèrò lẹ́yìn yẹn o òun jọlá ìwà ẹ̀. Àyìnlá wèrò lẹ́yìn yẹn o òun jọlá ìwà ẹ̀. ìwà ló yẹ káwò. Àyìnlá ìwà ló yẹ káwò. aláwùrà bí jẹ́ kábàárà pẹ́ àṣẹ. ṣé ń bá mi tájú bá mi kún. olólùfẹ́ bẹ̀ sí wọ́ndà látọ̀ ọjọ́ tó ti pẹ́. Aláàjì Sùrájù dínì tọ́lọ́hùn dálọ́lá. Àyìnlá títí ni wọ́n mọ̀ ṣe dúpẹ́. Àyìnlá bá ti náwó fún mi tán o wọ́n á bọ́ sísàlẹ̀. gbogbo ẹni fẹ́ náwó fàlàyìnlá á máa náwó. ọkọ̀ alájà mi ayọ̀ lẹ́nu kékeré o. ọkọ̀ alájà mi múná tù. ọkọ̀ alájà mi múná tù. wàá fẹ́ náwó mọ̀ nǹkan nù líyà. bàbá tèmi bàbá Abdulsalami olókòbá o. Barrister Abdulsalami Adisan lọ́la ọlọ́run ọba àmì àṣẹ. títí ni wọ́n mọ̀ ṣe dúpẹ́ fún Àyìnlá o. Àyìnlá o orí kì í fà wọ́n ẹ̀dọ̀ kì í máa ń dọ̀gbìn o. orí kì í fà wọ́n ẹ̀dọ̀ kì í máa ń dọ̀gbìn o. Àjì Sùrájù ibi wọ́n rí o ibi wọ́n rí o wọ́n kì í gbé gbà wọ́n kì í gbé gbà kó lówó lọ́wọ́. ọ̀la òkìkí o kì í payẹ lẹ́kọ̀ọ́. mọ́mọ́ òkìkí o kì í payẹ lẹ́kọ̀ọ́. bàbá Abdulsalami ní òkìkí o kì í payẹ lẹ́kọ̀ọ́. Dami ariwo kìkì o kì í payẹ lẹ́kọ̀ọ́. Bàbá Mọ́ríyámọ̀ bàbá ti bẹ̀ sí wọn. Bàbá Bádé ń wálé olórin ó bá orin oríjó. Bàbá Ismaila.